Me llamo Nadie, aunque en mi DNI pone otra cosa. Pero ese es mi verdadero nombre, Nadie. Yo soy ese vecino que te cruzas en el ascensor y no le diriges la palabra. El que te quiere explicar que es anarquista y sin darte cuenta le cortas la conversación porque sabes que realmente jamás me he saltado un semáforo en rojo. Soy el que por miedo a molestar en una reunión da un paso hacia atrás, pero que luego, por las noches, sueña con ser un bocazas, porque sé que los bocazas son a los únicos que la gente escucha. Así que he de asumirlo. Soy Nadie. Ahora, harto de que mi opinión no importe y de no poder dirigir mi propia vida, he tomado una decisión. Me he convertido en invisible. ¿A quién le puede importar? Antes nadie me escuchaba, ahora vosotros, hijos de puta, ni siquiera me veis. Pero, oye, oye, te he hecho cuatro puertas y me las tienes que pagar. ¿Por qué? Porque si no me las pagas, las otras cuatro no te las llevo. Si no necesito cuatro, solo necesito dos. Bueno, ¿qué has hecho? ¿Te las has vendido? No, me las has puesto. Pues te voy a mandar el torero. Me las has puesto porque como tengo... Te voy a mandar el torero. ¿Sabes quién es el torero? No, ¿quién es? Un cobrador que tiene unos bultos por aquí abajo. Quiero ser torero y va afeitado con el gorro y lleva un palo que si te da con el palo no vea. Oye, ¿qué has visto? ¿Qué? Ah, no sé. Hospital. Para muchos ser invisible abriría un nuevo mundo de grandes posibilidades. Podría hacer lo que quisiera sin que nadie me viese ni que opinase. Pero sin embargo, yo ahora no tengo tan claro que fuese una buena idea. Me he dado cuenta de que lo que realmente deseo es algo tan simple como que alguien me pare y me pregunte: ¿cómo estás? Me encanta este barrio. Siempre hay comida que la gente tira. Pero puedes verme. Soy invisible. Se supone que nadie puede verme. Yo pasaba por aquí y he visto un cigarro para arriba y para abajo y he supuesto que era un hombre invisible. No. ¿No te sorprende? ¿No te da miedo? ¿Sorprenderme? Dígame. Yo también soy un invisible. Yo no soy nadie. Yo soy padre de nadie. Yo no tengo nada. Yo... Tú por lo menos tienes nombre. Yo soy un número. Anda, dame un cigarro. ¿Seguro? Mira que esto mata. Joder, joder.
Pues joder, ahora los nades tampoco de vicios, ¿o qué? Eres invisible, hoy tú eres el rey. El mundo ya lo tienes a tus pies, el mundo que poquito.